Babilin ko ni shefa ni ya ci je don wurin koron ni karabale aka ko charate bi aka don sira an kala ko ba na manyele ko ga sara an muso na de onge ngabo ya fo firima do ya furo firima ta so ka ta yingal ke ko do ya furo firi na fara ko an jigi be febna kla ko fene mine o ga to ko di ma ne da fere ke ne da furo firi ama zange e sona ko kenena oh ni ya famu e be fa ga shuya nyona la o te sa ka sa o te sa ka abisa o bisa tunu to ko dugutigi ka sanu bilen mu yo sa au ka sokona ya rabbi ya mama tara mani ka detti ala inna la wasadun ne kana ta shi fefere an yi tara jigoro la a fu yana ko ka to folo ke ga jigo ko sino ko warbi check na de sa iga sababu de bele ke misubu ni fana tana so abada ko bla ka ta kana ra wuli na wuli wuli jo igani balambato fura tene bulu ga fura bo ga dugi ngona ya dugutigi ka wele ka sinema komume mu kera tuguni nefa aya mangutu ala kama an bora tugu kona ka banya tugu bla abe mu wera nyine tuguni bona ke an yi manga dugutigi de ta kamana dugutigi de ta kamana Naje bismillah naje bona ta ko dugutigi de wula ikil ni ga kula jugu kolo ikil ne bita kolo lofe